God, please, no! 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 Vete de mi casa, tú no eres mi amiga. Hola, ¿qué tal? Espero se encuentren de maravilla. Les traigo la canción de El Patio de Pablo López. Antes de comenzar este tutorial, voy a dejar en la descripción de este video dos grupos de WhatsApp para que entren y se la pasen muy, muy bien. Si te sirvió este video, pues una manita arriba, no cuesta nada. Y cualquier detalle que veas de que algún acorde no cae bien, pues coméntalo en la caja de comentarios sin ningún problema para que salga lo más perfecto esta canción. Vamos a comenzar con la introducción, que son una serie de golpes de esta forma. ¿Qué vamos a estar haciendo? Vamos a, con la mano derecha, vamos a estar tocando este acorde que poniéndolo más simple, pues es un si mayor, pero nosotros le vamos a poner este do sostenido para que se escuche más presente el golpe, ¿okay? Vamos a estar haciendo estos golpes, vamos a estar golpeando nuestro teclado de esta forma en estos tiempos. Y en la mano izquierda vamos a partir con do y vamos a estar haciendo. Okay, vamos a estar haciendo así junto al golpeteo. Vamos a partir y tocamos el segundo tiempo de la mano izquierda. Y volvemos a golpear y otra vez. Así. Ok, y ahora en la mano izquierda vamos a pasarnos a si. Y vamos a hacer lo mismo. Volvemos a tocar do con la mano izquierda. Y terminamos directamente aquí, ¿okay? en si mayor con sol sostenido, ¿okay? Para que se escuche es cuando termina la introducción y empieza el verso, ¿okay? Entonces quedaría así. Regresamos a do en la mano izquierda. Y terminamos la introducción. Vamos a entrar al verso y al precoro. Una vez pasada la introducción, vamos a iniciar. Fuera, vete de mi casa, tú no eres mi amor. Yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando solo, me aburro, el patio está vacío, suenan las sirenas. Y yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando y siempre me castigo. Y solo quiero que te vayas. Solo quiero que se acabe. Solo quiero que me dejes solo. Okay,
Entonces iniciamos. Fuera, vete de mi casa. Tú no eres mi amiga. Aquí en esta parte vamos a tocar re menor max 7, re sostenido menor max 7, de esta forma. Que yo sigo jugando. Vamos a tocar mi mayor max 7. Que yo sigo jugando. ¿Qué más da? ¿Ok? Que yo sigo jugando. ¿Qué más da? Sigo jugando solo. Me aburro. El patio. Aquí en esta parte vamos a tocar. Vamos a partir así. ¿Ok? Me aburro. Está vacío. Cuando digamos vacío, vamos a añadirle este fa sostenido, ¿ok? Me aburro. El patio está vacío. Suena la sirena. Aquí vamos a pasar el bajo a sol sostenido. Suena la sirena. Suena la sirena. Y yo sigo jugando. ¿Qué más da? Aquí vamos a tocar mi mayor max 7. Y yo sigo jugando. ¿Qué más da? Sigo jugando. Aquí lo vamos a hacer mayor. Sigo jugando y siempre me. Y lo vamos a hacer al final menor, ¿ok? Lo hacemos mayor y lo hacemos menor al final, ¿ok? Entonces sería, y yo sigo jugando, ¿qué más da? Lo hacemos mayor, sigo jugando y siempre me castigas. En esta parte vamos a hacer en la mano derecha, nada, vamos a estar tocando estas notas. Vamos a estar haciendo estos tiempos. Y cada vez que cambiemos de bajo, vamos a tocar este si bemol, ¿ok? Junto a las dos. ¿Ok? Así. Y después las hacemos así otra vez. Volvemos a hacer lo que estábamos haciendo. Entonces sería, y siempre me castigas. En la mano izquierda vamos a tocar si, si bemol y la, ¿ok? Entonces sería, y siempre me castigas. Solo quiero que te. Ahí tocamos el si bemol. Vayas. Y bajamos el bajeo a si bemol. Solo quiero que se acabe. Solo quiero que me dejes solo. En esta parte solo quiero que me dejes. Vamos a tocar mi mayor. Vamos a tocar fa sostenido mayor, pero aquí vamos a pasar este si bemol así. Primero tocamos fa sostenido mayor. Y ahora sí pasamos el así. Ok, después vamos a tocar este acorde así, tal cual. Y terminamos en fa sostenido mayor. Ok, y el mi en la mano izquierda no lo movemos para nada. Solo quiero que me dejes solo. Y pasamos al coro. Ahora pasamos a la parte del coro. Fuera, vete de mi casa. Suéltame las manos. No soy más que un niño con los pies descalzos. Bien, vamos a ir descendiendo
y descendiendo en la mano izquierda, vamos a estar bajando. Vamos a empezar con si, pasamos a si bemol, pasamos a la sol sostenido, otra vez la sostenido, no sé por qué lo confundo, sol sostenido, pasamos a fa sostenido, mi, re sostenido, do sostenido, si, si bemol y terminamos en sol sostenido. En la mano derecha vamos a partir así con este acorde, así tal cual. Es si mayor, pero para que se escuche más original vamos a entrar así, ok. De esta forma pasamos después así. Después volvemos, rematamos, vamos a volver y después tocamos otra vez y este si lo pasamos a la bemol, ¿ok? Ok, y ahora pasamos acá. Vamos a pasar este acorde, lo vamos a hacer así. Y vamos a tocar primero así y después rematamos así, ¿ok? Tocamos así y después quitamos este fa sostenido, solo vamos a tocar así. Vamos a pasar después así, vamos a hacer este acorde. Vamos a tocar si bemol y pasamos así. Ahora vamos a pasar este adorno. Vamos a tocar estas dos notas primero y después mi. Vamos a pasarnos ahora a mi mayor. Tocamos este mi mayor y pasamos después acá. Vamos a tocar nada más estas dos notas. Vamos a estar tocando fa sostenido mayor, pero vamos a estar tocando estas dos notas nada más. ¿Ok? Y terminamos en mi mayor. ¿Ok? Entonces con ambas manos sería afuera. Partimos fuera, vete de mi casa, suéltame. Aquí están los remates que les decía, suéltame las manos. El remate, el acorde y remate, suéltame las manos. No soy más que un aquí, no soy más que un niño. Adornos. En esos adornos vamos a tocar aquí do sostenido, niño. Con los pies descalzos. Ok, aquí descalzos. Bien, ahí va otra vez. Fuera, vete de mi casa, suéltame las manos, no soy más que un niño, con los pies descalzos. Vamos a tocar descalzos. Y yo sigo jugando. ¿Qué más da? Sigo
jugando solo. Ok, esta parte va a ser y yo sigo jugando. Vamos a tocar sol sostenido menor y yo sigo jugando. ¿Qué más da? Mi mayor. Ok, regresamos a sol sostenido menor. Sigo jugando solo. Tocamos fa sostenido mayor y hacemos la introducción. Introducción va a ser diferente. Vamos a partir ahora, en lugar de partir en do como lo hicimos anteriormente, vamos a partir en si. Ok, y en la mano derecha vamos a estar haciendo. Vamos a hacer con este acorde, ya lo habíamos visto, ok, que era un si mayor, pero lo vamos a poner este do sostenido. Ok, entonces vamos a estar tocando. Y en la mano izquierda vamos a tocar si. Igual. Vamos a estar haciendo lo que hicimos anteriormente. Ok, pero lo vamos a hacer con ambas manos. Vamos a partir así. Tocamos lo más grave y tocamos lo más agudo aquí en la mano izquierda. Cuando tocamos estas dos notas acá. Entonces sería. Y aquí vamos a pasar, vamos a tocar de paso este re sostenido y caemos en do. Repetimos. Esta sería el coro y la segunda introducción. Ahorita vamos a pasar al verso. Ahora vamos a la segunda parte de esta bonita canción. Una vez terminada la introducción de la segunda parte, entramos al segundo verso. Y nada, ya no queda nada. Vamos a entrar directo a sol sostenido menor. Ya no queda nada, solo tu delirio. Tu ruido insoportable en el salón. No queda nada más que tus fantasmas. Solo quiero que te vayas. Solo quiero que se acabe. Solo quiero que me dé. Y volvemos al coro. Bueno, en esta parte entramos directo. Ya no queda nada, solo tu delirio. Si yo me equivoco, corríjanme sin problemas ahí en la caja de comentarios. Entramos solo tu delirio. Vamos a hacer estos tiempos. Hasta que toquemos este sol, vamos a tocar dobles. Ok, vamos a tocar do sostenido y estas dos dobles. Ok. Entonces sería nada, ya no queda nada, solo tu delirio.
hirió. Tocamos el sol y tocamos dobles. ¿Ok? Ahí va otra vez. Solo tu delirio. Tu ruido insoportable en el salón. No queda nada más. En esta parte vamos a tocar así. Estamos tocando si mayor con bajo en mi, pero vamos a tocar estas dos notas nada más. Tu ruido insoportable en el salón. No queda nada más. Vamos a partir con este, ¿ok? Con re sostenido. Tu ruido. Y vamos a tocar este aquí en la mano izquierda. Vamos a mantener mi y lo vamos a hacer más grave, ¿ok? Entonces sería tu ruido insoportable en el salón. Aquí vamos a hacerlo grave. No queda nada más. ¿Ok? Vamos a tocar así. En la mano derecha vamos a tocar primero así y vamos a jugar. Como siguiendo la voz. No queda nada más. Tocamos primero así, el acorde. No queda nada más. Y partimos de si. Tocamos las dos. Y así, ¿ok? Entonces sería tu ruido insoportable en el salón. Que tus fantasmas. Ok, en esta parte vamos a tocar. Vamos a tocar estas tres notas. Que tus fantasmas. Solo quiero que te vayas. En cada cambio, en la mano izquierda vamos a tocar si, si bemol, la, digo, sol sostenido. Denme un sabe porque siempre me equivoco con ese la. Sol sostenido. Entonces sería. Que tus fantasmas. Solo quiero que te vayas. En cada cambio vamos a soltar este do sostenido y lo vamos a tocar así. Y volvemos a tocarlos como estábamos haciendo anteriormente. Solo quiero que se acabe. Solo quiero que me dejes solo. ¿Ok? Mi mayor. Es. Vamos a tocar así. Sol. Otra vez mi mayor. Lo. Y tocamos otra vez acá. ¿Ok? Entonces, que tus fantasmas. Solo quiero que te vayas. Solo quiero que se acabe. Solo quiero que me dé. Solo coro. Fuera. Vete de mi casa. Suéltame las manos. No soy más que niño. Con los pies descalzos. Ok, en esta parte el coro va a tener unas pequeñas variaciones. Vamos a iniciar igual. Fuera. Vete de mi casa. Suéltame las manos. No soy más que. Aquí vamos a seguir la voz. No soy más que. Vamos a tocar. No soy más que. Si bemol, sí. Si bemol, sí. No soy más que.
Y vamos a tocar así. Estas dos notas las mantenemos y vamos a jugar acá. No soy más que un niño. Este adorno ya lo habíamos visto. Niño. Seguimos la voz otra vez. Con los pies de... Aquí llegando al sí. Con los pies de... Igual. Con los pies de... Y vamos a mantener estas dos notas. ¿Ok? Y jugamos con los pies des, con los pies des. Entonces quedaría fuera, vete de mi casa, suelta las manos, no soy más que un niño, con los pies des. Ahí rematamos. Descanso. Fa sostenido mayor. Descanso. Aquí vamos a tocar hasta si este mi y sol sostenido. Sus. Y yo sigo jugando. ¿Qué más da? Aquí lo, en esta parte vamos a estar puro sol menor, sol sostenido menor, mi mayor. Sol sostenido menor, mi mayor, ¿ok? Vamos a estar regresando. Sol sostenido, mi mayor, ¿ok? Entonces sería. Y yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando solo. Otra vez. Y yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando solo. Fa sostenido mayor, slow. Siempre, siempre me castigas. Siempre, siempre me castigas. Entonces en esta parte, yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando solo. Yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando solo. Caemos en si mayor, adornamos. Este adorno, la verdad que si está mal, corríjanlo, no hay ningún problema. Caemos en si mayor y vamos a tocar re sostenido, si, y vamos a tocar así en esta parte el sol. Vamos a tocar estas dos notas juntas y caemos en fa sostenido, solo. Una vez hecho ese adorno, rápidamente vamos a regresar y vamos a estar así, tocando el si mayor, pero lo vamos a hacer así. ¿Ok? Sol. Y el bajo nos va a completar el acorde de si mayor, ¿ok? Vamos a pasar el bajo a re sostenido y caemos sol. Ahora caemos acá. Siempre, siempre me castigas. Sol sostenido menor. Siempre. Fa sostenido mayor. Siempre me castigas. Caemos en el si. Si mayor. Adornamos. Y terminamos aquí. Entonces, desde el adorno sería. Siempre, siempre me castigas. Siempre, siempre me castigas. Y bueno, espero que les haya servido de mucha ayuda este tutorial y nos vemos hasta el próximo video.